meaai ia lava, te i aku ua mo le manava. O le poto i ona po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau. Na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe losei. Ou te tiu ai Samoana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia aoga, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, o le naunau i so tatulaga, te talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Talofa, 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 talofa. Ia e faatalofa atu nei vaega o le tatou taeao i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu. Ia ua mafai foi ona tatou toe fesilafai i luga o peau ma galogalo o le ea, ia a o lo o tumau le agalelei o le Atua i lo outou soifua ma so matou ola. Faafetai foi i le Atua ua mafai ona tatou toe alafai mai i lenei taeao ma ua maua se soifua manuia, se ola ma se manava manuia. Ia o se aso foi faaopoopo o lo outou soifua ma so matou ola, ia ua mafai ai ona tatou toe feiloai. A. Malo faafetai tele lenei vaega o le tatou polokalame, ia e faatalofa atu foi i nai tama matutua, ia o nai tina matutua, ia o nai uso foi ma nai tuafafine, ia lea o lo o maua mai le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. A, malo afua i lau maua e faatalofa atu foi ia i le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua, ia o le a lava le Ekalesia o lo o outou galulue ai, masu ai le ipuvai o le ola, ia e faatalofa atu lau Tuisi Samoa i lenei vaega o le tatou polokalame. Faamalo faafetai i le Atua, ia, ia o lo o faapena ia ona maua pea i tatou ia le lagi soifua, aemaise ai a, i le tele foi o mo faafitauli o lo o tulai mai si o tatou tofi i Samoa. Ae faafetai i le Atua o lo o lago mau pea le soifua ma le tatou ola ia i ona aao. O lona uiga, leai se mea tatou te popole ma tatou atuatuale ai, ia o lo o soifua le Atua i lenei vaega o le taeao, ia ou te faatalofa atu. A nai uo foi ma nai paaga, ia ua i luga o le upega tafailagi i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu lea ia i le susuga i si uso ia Faua Fataape, ia Talofa lava ia te oe le uso faaua fataape i lenei vaega o le taeao. Masalo pe koe sau le ata i luga i le tatou lalelei o le tatou polokalame. Malo soifua manuia. Ia aemaise foi faatalofa atu ia i le le tatou Erika Faumuina, malo. Malo lava Erika Faumuina, faatalofa atu foi ia te oe lea Mei Avito, lea foi ua e alu i te faigaluega i lenei taeao, ia e faatalofa atu le Turisi Samoa, faatalofa atu ia i le faletua lalelei, ia i le ia Mei Avito faapea foi ia e Moni Faiumu Samuelu ia i lenei taeao. Malo le soifua manuia Mei Faiumu, ia talofa, talofa lava ia Talapau Solomona. Malo lava Talapau Solomona, faatalofa atu ia te oe ia i lenei taeao, ma se foi faatalofa atu ia ia Kurata. Malo lava Kurata, ia faamanuia atu le Atua i lenei vaega o le tatou faasoa. Faatalofa atu ia Lolesio Kapeli. Malo Lolesio Kapeli, atu foi lea Gapelu Esa Faatoafe. Malo lava ia te oe mafuta mai. E gata foi ia Gapelu S Faatoafe, ia e faatalofa atu ia i lenei vaega o le tatou polokalame ia Loretta Ale. Talofa lava Loretta Ale, ia momoli atu alofaaga mo oe ma le aiga i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ia Tunumafono Ese. Malo lava le soifua manuia Tunumafono Ese, ia malo le soifua manuia. Ia faafetai foi ia ua toe maua se tatou feiloaiga i lenei vaega o le tatou polokalame Lolesio Mika, aemaise foi Lolesio Kapeli, mafuta mai ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Patolo Tuavao, faafetai tele Patolo Tuavao, momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi alofaaga si tuafafine ia Lite Teevale, momoli atu alofaaga ia Mam Eseta Afua Teevale i lenei taeao. Momoli atu ai alofaaga ia, ia maua pea lona toafilemu ona o le malulu, aemaise o outou tinā matutua, o tamā matutua, ia e faapena ona faatalofa atu ia te outou uma lava i lenei vaega o le tatou polokalame. Lea Togie Elseu, malo lava lea Togie Elseu i lenei vaega o le taeao. Toe faatalofa atu ai le uso ia Faaua Fataape o lo o maimoa mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Ia, malo lava ia le afioga ia Sofia, ia po o le afioga foi ia Laulaua Folasa Alosio, Tomasi Alosio. Talofa lava Laulaua Folasa, momoli atu foi alofaaga i le afioga ia Leota Marie, ia, lenei vaega o le tatou polokalame. Faafetai tele lava Laulaua Folasa mafuta mai. Pele, ia, se ua le maua atu le tatou, aemaise foi faatalofa atu ia ia te oe le te mafuta mai luga o le tatou upega tafailagi. Ia e faatalofa atu ai la ia ia Jess Vaa, malo lava Jess Vaa, Jessa Vaa, ioe. Sefo Nikolao, malo lava, faafetai tele lava Sefo Nikolao ma le faamolemole. Lumeneta Maluafou, malo lava, faafetai tele, aemaise foi le faatalofa atu ia Amelia Faamoana, Mareta, faamolemole faafetai tele ia te oe Mareta, aemaise foi ia Amelia Faamoana, Sili Sefo, Sili Alesana, aemaise foi ia Evo Lave, i latou na e mafuta ma lenei vaega o le tatou polokalame. Malo lava faafetai tele ia i le mafuta mai. Ia, ke ua ona tatou e i ai vaega taua tatou te e manatu tatou te faasoa i le taeao lenei. Taua, a o le auga lena o le tatou live po o le tatou polokalame i le taeao lenei, ua tatau ona loka loa ia le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le Itu Agai. O le autu lena o le tatou polokalame. Ua tatau loa ona loka le Taitai o le Itu Agai ma le Failautusi o le Vaega Faaupufai o le HRPP. Faatalofa atu ia Logo Paina Tuala. Talofa lava lau Afioga Tuala, Logo Paina Tuala, malo, malo faafetai tele ia te oe le uso, ia mai Melipone, momoli atu alofaaga mo oe ma le faletua ma nai ou alo, malo le mafuta mai. Logo Paina Tuala, faapena foi ona faatalofa atu ia Maria Fiu, malo lava Maria Fiu lenei vaega o le tatou polokalame, malo, faafetai foi ua tatou mafuta. O le avatua la le tatou polokalame taua i le taeao lenei. aua ne i galo le tatou fale o Tiute. E momoli atu ai lau faafetai tele, ia, ma le faatalofa i le Afioga ia Tagaloa Sa Junior ma nai ou alo o lo o faatinoina faiva alofiaao o le faafofogaina o ao o le tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Faapena foi ona faatalofa atu ia i le fetalaiga ia Levaopolo Levaula Malo Teevale Wright. Malo lava i lau fetalaiga Levaopolo Levaula Malo Teevale Wright i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi i le tofa ia Tuiloma Tanu Marvis Swift. Malo lava Tuiloma, aemaise foi le mafuta i ina, ia momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu ia Tuiloma Kiasi Fesili, ia malo lava Tuiloma Kiasi Fesili i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo, malo lava ia le onosai. Faafetai mafuta mai tatou fale tiulu lea. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop number 2A 319-321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susu mai lava faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia, o le galo le tatou fale tiulu lena, a, le tatou fale tiulu e faafuga ai lau ao, ia, po o le a lava le ituaiga fausaga e te fiafia ia ma faamalieina ai oe, na o lou afio lava i Red Bank Plate, o i ina o le a e maua ai i latou o lo o faapena ona faia le faiva lea. A, tautuana ma tatou Samoa, tatou lagolago i nai alo ma fanau o le atunuu. Faafetai tele lava ia te outou ia tou te lagolago. A, ia lea maua mai tala o lo o faapena ona outou agai atu. Momoli atu ai le taele o lota loto le faafetai tele ia te outou o lo o faapena ona agai atu ma lagolago nai o tatou alo o Samoa. Faafetai tele lava, malo lava ia te outou aemaise lava ia le faamanuiaga ina ia outou manuia pea a, ona o le tatou lagolago pea i nai o tatou lava tagata. A, faatalofa atu foi i lenei vaega o le tatou polokalame, faatalofa atu ia Uproot, a, malo lava Uproot i lenei vaega o le tatou Uproot, a, malo Uproot, faafetai tele. Aemaise foi ia Patolo, a, le Atuasa, le Atuvao, ia malo Patolo le Atuvao. Faatalofa atu ia Peleiupu, a, le Avasa, malo lava a Peleiupu, a, le Avasa. Faapena foi ona momoli atu alofaaga ia Epi Faalea, malo, faafetai tele lava le mafuta mai. Faatalofa atu foi ia Sefo Nikolao, malo lava Sefo Nikolao Hanks, ia malo Jess Vaa, ia malo lava. Lino Tauiliili, faatalofa atu Lino Tauiliili, Fiu Eliota Eliota, faafetai tele lava Fiu Eliota Eliota, faapena foi Lino Tauiliili. Ia aemaise foi ia Lina Fanene, Lina Fanene, faafetai tele. A Tina, talofa lava Tina Fanene, faafetai tele. I'm sorry, Tina Fanene, faatalofa atu. Tonise Nona, faatalofa atu Tonise Nona i lenei vaega o le tatou polokalame, aemaise foi ia Faitina, Faituna, ia malo lava Faituna lenei vaega o le tatou polokalame. Ron Hellison, tamaloa tele lea, ia po o le afioga foi CEO ia Sema Tafa, po o le afioga ia Leota Hellison, ia lenei vaega o le tatou polokalame. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama. Fale na tapu, pulepule o le tatou meta, faatalofa atu ia te oe, ia aemaise foi le susuga ia Luaiva i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo lava Fale na tapu, faafetai tele lava ia i le mafuta mai ua maualuga ai ma manaia le tatou polokalame. A William Pinapone, faafetai tele lava William Pinapone, ia mo le faatalofa, faafetai tele lava ia te outou i le matagofie o outou faatalofa ua manogi lelei ai ia le kuka o lenei taeao. Ei a one samu, faatalofa atu ia Ei a one samu ia i lenei vaega o le tatou polokalame. Malo lava Ei a one samu mafuta mai. A faapena foi ona ou faatalofa atu ia te outou uma ia lea ua luga o le tatou upega tafailagi. O le aua ne i galo le tatou Vaisasalapa, faafetai tele ia i latou lea valaau mai sini mai latou i Brisbane nei, ia i le tatou vai lena, ia lea ua faapena ona agai atu ma tele atu ai ia vaega uma i totonu o le tatou ai i Kuiniselani ma Sydney ma Melbourne. Valaau mai le tatou telefoni na o 4 o 3 2 1 8 1 4, ia o 4 o 3 2 1 8 1 4, ia e te maua ai ia e vai ia aua le soifua maloloina. Aua e te ma'i loa e apa mai. A le taimi lava nei, ia o lo o apa loa i ai. Talofa lava Fau Laupuna, Laupua, soifua manuia foi ia te oe a Fau Laupuna, Laupua, faafetai tele lava ia le mafuta mai Fau, ia faakumoni atu foi lenei vaega o le taeao. O le vaega lea sa ou vaai atu le tamaitiiti tautala itiiti lea se avatu muamua i lau polokalame. E i ai lona matai a o lea ua faasoafaina, afai o faafofoga mai ia matua po o tagata o le aiga o le o le alii lea. Lea e fai lana post lea i le afioga i le alii Palemia. A o le suafa sao o le tagata lea, o muli ia le solofanua ia Feagaimaalii. A, o le saoga lena o lona suafa matai. Ioe, o muli ia le solofanua Feagaimaalii. E ala ona ou talanoa atu ma le matai lea faamatai, a faapea o faafofoga mai, suli o le suafa Muliau Masialii. Faatonu le tou taifau lea. Lea ua aveese lo outou igoa matai taua, ae ua lafo atu ai le igoa matai le lea, o le muli o le solofanua Feagaimaalii. A i ai la se isi o outou aiga e ita mai le turisi, faatonu le tou taifau lea. Lea ua fai atu. Faatonu le tou taifau lea, leaga e le mafaufau, e le pau lea o tusitusiga. A o le mea e pito sili ona faanoanoa ai, o le a se mea a lea tamaitiiti o fai i totonu o le atunuu? O le a se lagona o outou ia matua ia e ona le tamaitiiti lea, ma outou foi aiga lea, suafa lea o a, feagai ma lea e igoa ai Muliau a, o le, o le mai lea, le, ioe. O le a so outou lagona, o le a so outou fautuaga o ave ai, o lea e sau lava le taufaleaga. Lea foi ua ou toe talanoa atu, lea foi masani ona avatua. Ae ou te manatu foi lea, a, afai e faaigoa lona matai lea ia le muli a le solofanua a ma a, o atonu o lea la tau atamai ai. O outou uma lea i le suafa lea e i ai le matai lea o le tamaiti lea, lea ua ou tau atu. Muliau ma se alii, a, faamolemole, liliu le tofa. Ave i ai le matai lea ua faamatai atu ai. Leaga e le fa... O, o, tasi lea usuga taua a le Tuivaiti, e i ai le matai, e i ai le matai lea e i ai le igoa lea. A. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, a, leaga o lea lava e sau le taufaleaga, a o le fesili lava lea e tulai mai, o a mea nei tamaiti o fai i le atunuu? O lafo se tupe mo le faaleleiga o se nuu, se aiga, a o se itumalo, A o lea foi ua aumai le taufaaleaga ma faapea mai e le tatau, a, lea foi ua pue mai e le atalii o Laauli le, le ata, a o lea e tautala mai Laauli, upu ai, a, e le mafai ona alu i luga o le media. O le a se tou tilotilo atu i, a, o le a le mea lea ua i ai outou? Aua ne i toe faalialia fofoga o le Afioga i le Palemia. O le a sou manatu oe lea le moi pi lea se tulou a. O le a le mea lea aua ne i toe faaalia mai luga fofoga o le Palemia. A fea e ave i ai telefoni a le tagata i mea e agai i ai le Palemia, tou vaai loa i le tou valea. A. Lea ua ou talanoa atu ai aiga ma suli o le muliau ma se alii lea e talanoa lea e faamata ai tamaiti lea, ua tau mai i le tou valea faasoloatoa ai. Leaga e sau ma le tamaiti lea o tou suli, lona uiga o mea lava ia lea e inu ma ai outou na o muli o sofanua. Ioe, ma se alii, i le igoa lena matai a le alii lea. A. Tulou lava le faafofogaaga a le atunuu, leaga ua le tasi, ua le lasi, a ua fai soo. Fai soo le le mafaufau o le tamaiti lea i le alii Palemia. A o le fesili lava lena lea e tulai mai. O a ni mea ua outou faia i le atunuu? O outou ia e ona le matai lea. Ua leva ona fai le le mafaufau o le tamaiti lea, leai ma se matai o tou matai. A, o mea e faasao le tamaiti lea. Faafetai atu ai i le tofalaiga i le aiga Sa Malietoa, i le aiga Sa Malietoa, ma latou faatea ai le isi gutu puaa lele. A, lea na o faamamaga mai totonu o le latou taavale. A, e ala ona ou talanoa atu i i faamolemole le paia, onosai lava i le, a, i upu e avatu i aiga i vaega ia, leaga e, a, e fai e tamaiti nei, e aafia uma ai lava le aiga. E ala la ona ou talanoa atu, a, leai ma se mea se matai faavalevalea tua i luga, o lea ua tu nei le matou aiga ma faapea atu le aiga lea o tamaiti lea, o ese ma, a, leai ma se mea, ua tuufau lava lea mai le taa, a, ma mai, o ai lea e fai ai upu i le tamaiti lea? O le a se tofalaiga a outou aiga, o ai lea e fai ai upu i le tamaiti lea? A na fai ana tala fai sina mea foi lele la e taa, a, la e taa i le maketi, ia, e leai lava se isi O lea e fai le taitai o le atunuu. O ai le taitai o le atunuu? O Laaulialemalietoa. E lavea ai oe, e lavea ai au, e lavea ai tatou fanau, e lavea uma ai a tatou aiga. O ai lava la le tagata na te faia upu faapea ma faalumaluma faapea, ia lena ua tau atu. A, le mea pito sili lea ona mataga ma le, ma le, ma le le manaia, o le lalau ma ave upu mataga faapea agai i le Afioga i le Alii Palemia. A o lea e agai atu le Alii Palemia e saili le manuia mo le atunuu. O le mea la lea e agai. Agai atu le Afioga i le Alii Palemia e saili manuia, ua outou omai foi fai tala. Ae a nofo foi le Afioga i le Alii Palemia i Samoa, ma ia nofonofo ae le sau e, a, tou vaai i ai. O le a ea le mea lena ua i totonu o outou mafaufau? Ia lena ua fai atu, ma avatu ai le tuualalo, avatu pea le tuualalo i le vaega lea, a, toe liuliu le tofa aiga e i ai matai lea matai tamaiti lea. Afai foi e faalogo mai le toalua o le alii lea, faaaoga lou mafaufau, faaaoga le, a, lou mafaufau e te faatonutonu ai tamaiti lea, lou toalua. A, a ua le lava aoaiga a matua, aoai foi oe. Ma vaai fou matua lou toalua e matuai faaoai ifo le gutu o le tamaiti lea. A, ia le tasi lena vaega na ou amata e, na amata atu ai, ona ua le manuia, e le na le pau lea o upu na tamaiti na lalafo i le alii Palemia. A, lea la ua ou tau atu ia te oe a, i se taimi ia, laka mai nei, ia ailoga e mafai ona e faia se faalavelave. A, ailoga o a ni mea e te mafai ona e faia. A, ia lea ua fai atu ia te oe. Ka tele fekau i Niu Sila i se taimi, a, ae kilo fekau ma se isi ae, a, i te ua nofo se isi ma po faalelei lou gutu ae, a, ae silasila i ai totonu o le shopping centre. Lea ua fai atu ia oe, a, ou te le mafaufau leaga e tele aa o le tagata, a, tele aa o, a, o le tagata nai lo le aa o le laau. Ia lea la ua fai atu ia te oe le tala lena. A, le isi vaega o le tatou polokalame, faamalulu atu tatou atunuu, a, Ina o tamaiti nei ua matuai a. Lea la e sau ai le ituaiga tamaiti lea, le ituaiga mea lea sa tupu mai le tatou Iunivesite. Lagona lava le faanoanoa ma le a, le mautonu a, le Iunivesite sa ave i ai le faamuamua a le tatou atunuu, aemaise ai o alo ma fanau o lo o aotauina aua so latou lumanai manuia. Lea ua vaaia e le mataga, a, vaaia le matua faalumaluma. Tou silasila i le matuai mataga o ia ituaiga mea e fai faapea. O le a ea le saoga o matua o nei tamaiti? O upu ea sa outou tautala ma faamamaga i outou fanau e omai fai le mataga lea i luga o le lalolagi ma tou silasila i le mataga. O ai e ave i ai? Ma o se tama ai? O se tama ai? A. Ia tau mai ia, o le tama a, tau le igoa o Fa'i, tau le igoa o Laufai, tau le igoa o Pafai, a, ua, a, po o le a la le tou fia lelei i luma o le toatele o le atunuu, aemaise lava faigamea a le nuu. O lea ua faalumaluma lou tumuai e lou utalii. Tamaiti uma lava ia ou te vaai atu lea lea ua luma i i. Faamolemole le Matagaluega o Leoleo, saili ifo. Leaga e tatau ona saili ifo, matuai saisai ifo leaga i le taimi lenei, afai o lea ua tu outou ia leoleo ia ma ma aumai ata o tagata ia e faatau aisa, tasi ia tamaiti o lea e ai aisa i totonu o le Pei lava ona ou fai atu Samoa, ua oo ai i totonu o aoga Iunivesite, e le na o le Iunivesite, isi aoga, ua oo i ai le aisa. O le a le ata lea sa tou silasila i ai Samoa i le, i le aoga lea o Maluafou, i le aoga lea o Vaimauga? Matuai faatino mai lava le ula o le aisa. Mea lea e tupu i, mea tonu lava lea e tupu i le va lea. Ioe. O le mea lena lea ua tupu i i, matua vevela lava leaga ua, ua le iloa le va tapuia, le gata o le mimita ma le malo vale i luma o tagata, aemaise lava Keniti, a. Malo vale, laulii lea tou silasila i ai le, a, mo le malo vale, a, la e faapea latou ae galo ai. E le o feau taulogologo lea e tau mai i, o matua e tamaiti nei, ailoga o tatalo. Alofagia le atalii aoga, a. Ua foi so se tagata e tatalo lona atalii, e alu foi le tamaiti e pipii pea i ai le faamanuiaga o le tama i le taeao ma le tina i le taeao. E alo ese ia mai le a? Mai mea leaga la e tupu i totonu o le aoga. E alo mai foi o ia ma le tele o aisa ma tulaga faapena. O le a so'u silasila atu i le matautia? Mataga, faipupula, se i tou silasila i ai. O ai tamaiti ia e fai ai? O isi foi Samoa. Ae ka fefe pe ana faapea o lea e tupu o i tamaiti palalagi po o isi tamaiti o isi atunuu. Tama ia e tu atu lava le, a, e tu atu lava le tamaiti a, a Toga i le, i le vae, a la e tua i le mai. Ae o o ai lava, fai atu loa le tamaiti Toga, I'm sorry, fai, yeah, it's alright. Ae tou vaai lea i le mea lele, mo le malo vale, a, malo vale. Leaga a magiagia nifo matua, e magiagia foi nifo lou, lou utalii. A, tau mai i ina le le lava o le fesootaiga. Ke mimita le tou nuu o lou atalii la e i le Iunivesite, a, o lou atalii la e i totonu o le, a, ae galo ai le mataga ma le, a, vaai le loto i fale. Aua te ano tele i le fale. Aua te ano tele talai atu lou atalii, talai atu. Aua e te ano tele talai atu lou atalii o la e i luga i le Iunivesite ma la e ua atamai i le aoga. Vaai le ano fale. E le o le fale, a o le ano a fale. O le a le fale? O lou tagata fia iloa. Fefaaliani atu lou atalii. O le a le ano fale? O oe ma lou atalii. Tapena lelei lou atalii. Ae le alu i le aoga ma tulaga faapena. A o ao le tama e tusa ma ona ala. A matua e le tea ese. Tou vaai la i ai. I le ata na ou vaai atu i se tasi o le o lou aiga, o lou tausoga i Saleapaga. Ia tulou foi le susuga ia Mapu po o le fetalaiga foi ia Numia Malii a Faaifo. O le manaia o le aoaoga lea e tutu mai i le, a, le aumaiga lea i le, i le tamā lea o lana fanau. E sasa, a, faatonu le sasa, a. O le aoaiga lea e te aoai ai lou atalii, e oo ina matua, e le toe tea ese ai. A, leaga o lea e ave sese e tatou le mea foi lele, a, e sasa loa le tamaitiiti. Ua le mea lea ua tupu nei i Samoa. E sasa loa le tamaitiiti, vili leoleo. E sasa loa, vili leoleo. Alu e toe tepa tasi lava outou ia, a, le o malamalama i le vaega lea. Ua toe tepa tasi a le Faataoto e 23 le fuaiupu e 14. A, Faataoto e 23, fuaiupu e a, 14. Faapea upu o le Faataoto lea, E tatau ona e sasa i lau tama i se laau e laveaiina mai ai o ia mai Seoli. Ioe. A le faitau ai ngai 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 Tusi Paia. A, Faataoto e 24, 23, fuaiupu 14. O lo o faapea, e tatau ona e sasa lou atalii i se laau. La e tau mai le laau. A, o lou aveeseina mai lena mai Seoli. A leaga la o le Tusi Paia Palagi, o la e tau mai ai, a, o lou, a, o lou sasa o le tamaitiiti i le rod, a, o lou, o le, o lou laveaiina lena le tamaitiiti mai le oti. Ioe, a. Le ala la lea lea tatou te pepese ai pea i le mea lea, o tatou fanau, o tatou, e i ai si tamaiti ua, ua matua sola le falute ia i le va matua. A, ae ala ou talanoa atu ma le mea lea le complain soo mea ia o matua, aua sa, ioe, e lelei lava le aua sa ae sasa i upu. A, lea la e taua ai tele la, aemaise lava la atunuu nei. O Samoa, se toe faafoi ia tatou i le sasa. A, a toe faafoi ia tatou i le pulumu ma le au pulumu ma le, ma le, a, ma le fagaau, e oo ma le taimi nei, o lo o tatou sologa lelei pea. Ioe. Leaga o le mea lea, ina sasa atu ae tatou a pea, o lea tatou te talitonu i le Tusi Paia. La e fai mai le Tusi Paia e sasa. A, e le o le mea la na e aoga le sasa e poto ai, a o la e fai mai le Tusi Paia, e laveaiina ai lona ola mai Seoli, le ituaiga mea la lea e tupu i se tagata i o Seoli. A, mo le, le o faamimisa faapea. O faamimisa faapea, mafua mai ia, le lava le aoaoina, le lava le sasa. A, ua a sasa la tamaiti nei, ou te faafetai lava au i matua ia e sasa a latou fanau le tama i luga o le Facebook. A, e ala ona ou faafetai leaga o tamaiti pito sili na ona popoto ma atamamai. Ioe. Ko vaai foi i tamaiti Tonga, le, le, le aganuu lea a Tonga. O le aganuu lea a Tonga a Samoa ou te fai atu e, pe fai lou toalua ma lau fanau e pula lava nai ou alo e sasa a oe he matua sasa. A. E ala foi na e, e tele na faamaualuluga tatou nai Tonga i se taimi. A. Ia, ona matuai mamafa ia Tonga le latou foi aganuu. A, tasi la na vaega na ou fia avatu ai nei, le Universite lea a tatou ua ova le malovale. A, ua tau mai ai i i le lava aoaoina, aua le taga'i matua i lou anofale, ae vaai le ano a fale. Aua te manatu i lou fia tautaua o lou atalii o la ua i Universite, ae vaai le ano a fale, vaai oe i totonu ia te oe, faatotonu ai lou atalii lea po o lelei le, a, Ia tasi lena vaega e tatau lava ona avatu faafautuaga, a, aua le ita mai outou a, i le tulaga foi lele e pei ona i ai. Faatalofa atu Tavita Lio, a, talofa Tavita Lio i lenei vaega o le tatou polokalame, ia, aemaise foi ia Savali Satele, malo lava Savali Satele, toe faatalofa atu foi ia, ia Jerry Falogou, talofa lava lau Afioga ia Leota, Falogou i lenei vaega o le tatou polokalame. Faatalofa atu foi fale na tapu ua le iloa se mea saga solo ai ia kae o le pako. Sao lelei. Faaua Fataape, malo faafetai tele lava. Losi Papalii, talofa lava se tufine mafuta mai Niu Sila. Losi Papalii, ia malo lava. Ia toe faatalofa atu ia Tuiloma Tanu Marvin Swift. Malo uso, malo faafetai tele ia le mafuta mai. Ia e faapena foi ona ou faatalofa atu ia te oe lea o lo o mafuta mai ia Fau Laupua, malo. Tavita Lio, ia malo. A le isi lea vaega ua outou faafofoga foi i le aso, lenei vaiaso le tulaga o le faamasinoga lea ua togi i faamasinoga i fafo. A o vaai atu nei i le taeao, o sau ia le ia le posa le tagata lea mai a le mai ai le le Absava a. Fai mai ua tapena le loia a Limogi e teena le finauga a leoleo e taofi ai le iloiloina o le faaiuga a le Faamasinoga Faaitumalo. Toe faafofoga foi le upu o le a o le tamaloa a le tamaloa le tamaloa a fuso tagata a tapena le loia a Limogi e teena le finauga a leoleo e taofi ai le toe iloiloina o le mataupu a ia le Faamasinoga Faaitumalo. Manatua foi Samoa la ua sau le a ua ato i fafo a Lea la ua koe oso le tamaloa limou, koe finau i lana loia, a, ia alu e matua kekeʻe lava le mea lea. A, lea la le toe fai se iloiloga. Lea ua aumai e le Faamasino Sili, e le toe i ai se toe iloiloga o nei mea o nei lapisi o pisa o mea ia mea mo tamaiti laiti e le i, a, a o lea la ua toe alu manao e fai lana loia, ia matua teteʻe lava, a, le mea lea la a taofi ai e le Loia Sili le toe iloiloina. O le fesili tele lea e tulai mai, o le a le mea lea e naunau le tagata lea o Limogi e puli? O i ai se mea o lo o naunau le tagata lea e aua ne i faaalia? Lea ua outou faafofoga ma maimoa i le tulaga o le faamasinoga ma ta te le toe talanoa i ai. A o le fesili tele lea e tulai mai pea i outou lagona ma o tatou loto, o le a le mea lea e naunau Limogi e tau e punipuni? O le a se mea o lo o manatu i ai le tagata lea aua ne i faaalia? Mea muamua, le maliu o Tuuau. O lea lava e alu Limogi o le faamasinoga lea na fai, o le faamasinoga na tau o le hit and run. Le faamasinoga lea sa fai e lea na manumalo mai ia le Palemia ma i latou. O lea e i ai lana talitonuga o le faamasinoga lena o le hit and run. Le ala lena o lea lava e alu e tau push lana loia e ave le loia sili aua nei, aua nei taofia ia toe fai pea lana a. O le a le mea e le fai? O kou manatua le tala Limogi na ave lana tagi i le Ofisa o Leoleo e ala i le tuuaiga o ia. O kou manatua? Ae oo mai le faamasinoga lea na fai, leai ma se tagi na ave i Limogi na o lana molimau lea na sau na fai i le faamasinoga. Kou vaai loa i le tala pepelo o leoleo ma i latou ia na faia. Aemaise lava le ala lena e faaautu ai le tatou a mataupu i le taeao lenei, ua tatau ona loka loa le Taitai o le Itu Agai ma le tagata lea o Limogi. O le mea tonu lena ua tatau ona tupu i le taimi lenei. Kou vaai la i lea ua amata ona feosoi, la ua uma ona faatonu atu e faamasino le loia a Limogi i lona sese o le faiga, a o lea lava ua toe manao e a? E toe tuli le loia e alu e a? E keke'e le mea lea. A la fai e le loia sili, e le toe iloilo, leaga e le toe iloiloga ni mataupu faapea. O le a le pogai o nei mea? Samoa. O le mafuaaga ua iloa lelei e Limogi e loka nei i mea lea. Ua iloa lelei e Limogi o le faitotoa lea o le a sao atu ai o, leaga o lea ua a tou silasila ma tatou maimoaina le faamasinoga, mea uma lava o le hit and run lea sa apia i le faamasinoga. Aua ne i galo le mea lea. Mea uma lava ia sa apia i le faamasinoga, e sao e i ai le fana, e sao e i ai le povi, e i ai foi le nofo auloa foi a le faletua o Samuelu, e i ai foi ia, e i ai ia ia le fesootaiga a le aualii ia, leaga e ioe uma lava le aualii ia a leoleo ia e sao le molimau a Samuelu. O le mea la lena lea e talanoa atu ai ia Tuisi, o le vaega tonu lava lena o lea e naunau ia Limogi ia tape i lalo, ia tetee, aua ne i, a, leaga foi o lona manatu o le hit and run lena. La ua iloa e Limogi, o mau uma lava lea na aumai i le faamasinoga lea, lea la aumai i i, e fofola i i, e fai ai le case lea o le hit and run. Leaga o mea la sa molimau i o, le ala lena lea ua faapea tama lea, ua gaugau lava ina ia toe aumai se isi faaiuga ina ia aafia ai Laauli a le Malietoa ma i latou nei, aua ai ne i, a, ne i faamaonia mea la, leaga o mea la na faamaonia i o, mea na o le hit and run. A o le poga, e le o i ai se tagi a Limogi na fai. O mea uma lea sa talanoa i le case lea na uma atu nei lea na manumalo ai, o mea uma na e aumai i le case lea la fai nei o le hit and run. O le o le ala lena, o lea e naunau Limogi e tape i lalo le mea la i o, leaga na te iloa lelei lava o le a matala ai le falepuipui e alu ai ona o lea ua uma ona molimau e sao i ai le fana, e sao i ai povi, e sao i ai le taavale, a, e i ai le telefoni. Mea uma la la fai o, lea la molimau, le ala la ua matuai le moe ma nofo lelei ai, leaga o mea taeao, po o le aso taeao, e tapena i le aso. O le mea la o le a tupu taeao, lea na tapena atu nei, tapena uma lava le tatou case. O le case lea sa manumalo mai Laauli o le Malietoa ma i latou nei, lea o le a tapena ai le a? Le case lea o le a? O le hit and run. Lea la te talosaga atu ai i le tatou atunuu, aua lava ne i ai se isi o outou e faaseseina i le feau lea e alu nei. Pau lava le feau lea e alu nei leaga lea o le tetee i le faaiuga a Kalasa ina ia aua ne i faamaoniga mea la i o, aua o mea la i o e molimau i mea ia i i. Period. A, le isi la vaega ou te fia faatalanoa ma ou faasoa atu ai i le vaega, a, ona o le, le, koe, koe silasila i le faaupuga a le tagata lea o Limoni na fai le, a, se koe usi lava igoa. A, ioe, ia lea la tatou agai i ai e sue le amiotonu. Aua e le ke'eke'e foi lokaga e leoleo ma le teine lea o Lisa ea po o ai lea le kei o Laauli. E le teitei lokaina e leoleo, lona uiga ua matua lava mau a leoleo. Ioe. Lea la e fai mai isi tagata o latou, e le ua o e kulikuli Sam, o le a le agasala a Sam? Sole, oke ofo. Oke ofo. E le fai tau tusi paia. A, mo le mea tagata mo le mau pepelo. A, e le mea tau mo tagata mo le mau pepelo. Ma tagata o fua le suafa o le Atua i mea faa valevalea se i tulou. A, e, o le isi mea, o le fai mai, la ua, ua loka Sam e le lokia, e le lokaina au. O au o le suspect. E ko mai e Toleafoa mai no. O le uiga ala taeao le isi tagata faapea, ia o Toleafoa le isi tagata a, ia ua vaai, ia ma foi loka oe. A, fa foi lele le vaivai o nai tagata e au le tatou faamalamalamaina lelei i ai. Ia malamalama i mea nei. A, aua o le mea na lea ua popoʻi ai leoleo. O le a le mea ko leo loka le ala lea ua i ai le molimau a mau. A fai atu leoleo, i, e i ai le molimau, ae pepelo. Ua matou o sue lana molimau e pepelo. O lea ua fiu e sue ua alu e lafi. A, lafi. Ia faafetai i nai leoleo vaavaai faalelei se tama. Ioe. Fafaga lelei ia, faainu lelei ia soifua maloloina i oo i le aso faamasinoga ua matua lelei lona mafaufau e tali mai ai. Malie la. Ioe. A, ioe, ia. Ua ala ona toe aumaia vaega ia, se i matuai silasila i ai le tatou atunuu, leaga o le faamoemoe o taeao na tapena i le aso. A lea ua outou faafofoga i ai? A, lea ua outou matuai manino lava le aumaiga o le tagata lea o Limonu. O ia o le suspect lea sa tau muamua lava. O le ala foi lea na pepese ai le aulagolago ma Samoa uma, o le suspect ai o le caretaker government lea sa latou vaaia le Malo. O ai? O le HRPP. Lea la ua ia talanoa mai fai mai o le tagata le iloa ai, o la, latou te le o malamalama i le Tusi Paia. Aua e te molimau pepelo, o ai ona upu, lea sa tautala mai nei a Limonu. Silasila la i le leva na gagae le tagata lea ma alo le tagata lea i le ata o le laau, aua ne i tupu se mea faapea. Lea la ua iu ana sau ai lava, sau ai lava lana tautalaga, na iu ana faapea mai, la ua fai mai, po o le a le mea ua loka ai Sam e le loka ia, o ia o le suspect. A, a o le tala, a la fai mai leoleo, a, ua vaai la i ai le leva ona puipui e leoleo o le tagata lea ona o le a? O le tupe. Sau e loa ia malamalama tagata. Lea na tala fai mai nei, le ala lea ia fai atu mea nei, ina ia malamalama ai tagata, ia tatou faamalamalamaina tagata i mea pepelo ia e tutupu mai nei, ia i molimau pepelo lea a Samuele. A, o le uiga o le tala, o le uiga o le tala Samoa, afai la e talitonu Limoni i le tala lea a, i le Tusi Paia, a, lea ou te avatua si vaega lea, a, afai la e talitonu Limoni i le tala Tusi Paia, na fai e Limoni le tala lea i lona iloa lelei, la e maualuga le, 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 ia leoleo la e tutū mo ia. La e maualuga faamasino ia e tutū mo ia. Le ala foi lena lea matua, matua pei e, e matua fiti ai lava ina ua, ua sau le tagata sa lalolotu muamua, sa lalolotu lea loka kemi nei o le faamasino sa faamoemoe i ai, sau tali mai ua aumai le auala ifo i le Atua la, le tali o le mea moni. Ua matuai ita ai lava ia ai, ia Kalasa. Ua vaai matua, aisea? Leaga foi o lona talitonuga e au mai ia te ia le tagata lena, au mai le loia ia, o le a le, o le a faigofie, o le a loka ai lau le Malietoa. A lea ua tou faafofoga nei. A o le a le mea ua fai mai ai e le, e o Tusi Paia ma Tusi Paia, a, o le tala lea fai nei, fai mai, te ofo ma le le malamalama i le Tusi Paia. A, ioe, ia lea la tatou agai ai e sue le amiotonu. Aua e le ke'eke'e foi lokaga e leoleo ma le teine lea o Lisa ea po o ai lea kei o Laauli. E le teitei lokaina e leoleo, lona uiga ua matua lava mau a leoleo. Ioe. Lea la e fai mai isi tagata o latou, e le ua o e kulikuli Sam, o le a le agasala a Sam? Sole, oke ofo. Oke ofo. E le fai tau Tusi Paia. A, mo le mea tagata mo le mapupelu. A, e le Tou vaai la i ai. Ua le ke'eke'e foi loka lise, a tulou atu tufine lise, ona ua lava mo le maualelo. O le fesili la lea ua tau atu analeila, o le a la so outou silasila i o i le faamasinoga? Tou vaai la i le tala lea fai mai nei a Limon, le teitei lava loka mai lise ona ua lava molimau a leoleo. O fea la o lava ai le molimau a leoleo? A e pau ifo lau tala fai nei, te ofo ma le le talitonu Tusi Paia mai aua te molimau pepelo. A se ko faalogo la i le molimau pepelo a tagata fai. Ou te le malamalama, ou te le i vaai i lenei tagata i nui Asea i le taimi lena. O lea ou te tau mafaufau po o fea na i ai lenei tagata. E i ai le tagata na alu atu i lou fale i se vaitaimi lea o Iulai. A, na taumafai e faatalanoa au i mataupu lenei. A ua tulieseina ma lou fale, ua fai e alu i leoleo. A ua le toe oo atu i lou fale. A lou faamaumau foi o i ai text messages na ua text atu ia te au. O lea la ou te tau manatu, pe o le tagata lenei, ona ou te le mataua foliga. Ou te le malamalama, ou te le i vaai i lenei tagata i nui Asea i le taimi lena. O lea ou te. Afai la, afai la, e, o lea fai mai o le Tusi Paia, te ofo ma le le talitonu Tusi Paia, a, ia aua te molimau pepelo. O le a la le mea lea ua e fai mai i le tala lea? O le a le mea lea ua e fai mai i lau tala lea? Lea ua e fai mai nei, a, sau tagata e te le malamalama ai, e te le iloa, e te le vaai ai, e te le masani ai, a, o le a le mea na fai? Ina ua alu le tagata, ua toe text mai loa i lau telefoni, o le tagata la lea. Fea la i ai Tusi Paia i ai le mea lena? Fea o le Tusi Paia lea e te fai mai ai le tala lea, te ofo ma le le talitonu i Tusi Paia? Faalogo mai le isi o pepelo lea. E ou te ofo i tagata le fefe pepelo. E o kai kau tele faamasinoga foi nei mea. Ia ma ka te pepelo foi, ia ka te faatoese le alii pe a uma. Ia ma ka te pepelo foi, ia ka te faatoese le alii pe a uma. Ia ma ka te pepelo foi, ia ka te faatoese le alii pe a uma. O i ai se Tusi Paia le mea lea, e uma ona e pepelo e toe faatoese loa le Atua pe a uma. Fai ma le mautinoa. A o lau tala lea na fai mai nei i le amata, ia, e ala ona toe avatua nai kilipi tuai ia, se i toe silasila ia i le mea na fafau. Fai mai ke ofo i le au, a, le, le, le aulagolago lele, a, le, le, le le talitonu, le le faitau Tusi Paia, aua te molimau pepelo, a o a mea ia? O le a le mea lea na e talanoa mai ai nei? E moʻi lava ke pepelo, ae uma e toe faatoese. Mea uma lava ia e fai e Limoni i le taimi lenei. Fai ma le mautinoa e Limoni, o ia lea na maliu ai Tuuau. A o lona liliuga o le mea lenei, ua fefe ai le falepuipui, a o le autū o le polokalame, ua tatau ona loka le taitai o le Itu Agai, loka atu ai ma le tagata. A lea ua le lava ia mau. Mau ia e tatau ona fetosoaina laga o lea ua matuai tau mai e Limoni i i, o ia lava na maliu ai Tuuau. A lea ua tatou iloa ma malamalama lelei. A, e gata ina ua tatou malamalama i lana tala lea na fai mai nei, o le a lana tala? Ioe, sau le tagata e ou te le masani, ou te ofo. Vaai uma i aso uma ia Samueli. Ae fai mai, ou te le vaai ai, ou te le masani ai, ou te le iloa po o fea. Ae ina ua alu ma toe text mai lou telefoni, fai mai loa le loia po o le kesi a le, a le tatou vaega i le leoleo lea o Laukamimi, o ia foi le igoa o le tagata. A, o le a le mea na e le alu e aumai le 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 telefoni a a Limoni se i vaai mai, oi leai, leaga e le o se mea na alu e fai. A, le alii lea o foi le igoa o le tagata. Ia na, le le leoleo lea na a foi le point lea e tatau lava ona aumai. O i tatou te manatua le tala lea a le Alii na fai mai, e le o se mea lena a leoleo e aumai. A, o le mea lea e fai atu ai, o lea ua tulituli e leoleo ia na le toatasi a le tagata. O ai? Na o Samuelu. Lea ua fai atu ai le kesi, lea ua toe faamatala, la toe oo lau tala i le talanoa i le mea lea o le, a, lea ua talanoa atu le kesi i le alii o Malaeimi, a, aisea na e le alu e aumai le telefoni a Ae fai mai le tala a Malaemi, Leai leaga e le o le mea lena a matou e fai. O le mea a matou lea e fai, o le suega o Samuelu. Ua vaai i le matua matautia. Ae mo le silafia o outou ia i luga o le Matagaluega o le Malo, o mea ia e fai, e le faapito tasi le galuega a leoleo e fai. O le galuega a leoleo e fai, e o uma i vaega uma e lua. Alu ia Samuelu, alu. Lea ua outou mai nei ma tau mai loa, o sao a o Limoni na maliu ai le tagata. Lea ua fai atu le keisi, la mea tou lea mai le telefoni lea tau mai ai le text Samuelu ia Limoni. Ae tali Malaeimi, e le tatau ia matou matou leaga e O le case lea e fai, o le matuai serious case. O le mea e tatau ona fai, aumai uma mea ia, leaga o la e maliu le tagata. Tou vaai le le matuai faatauvaa o tagata ia si aiga lea o Tuau, lo lelei e leoleo ia, e le, e le aloaia si aiga. Ae tou vaai le faiga e le Atua, sii mai e le Atua le maliu o Tuau, faavevesi ai ma, ma iloa ai e le atunuu le fasi o tagata o le HRPP. E ala la ona talanoa atu, o tou Matagaluega Leoleo, e lua itu tou te vaai ai. Tu uma e lua. Ko te le omai e saili pea le mea e loto ai Samuelu, ae faafefea molimau ia na avatu? O le matua mataga tele. Le ala lena lea ou te fai atu pea, lea ua talanoa mai le tagata lea i le pepelo, ma talanoa mai le Tusi Paia, la e oo mai i le taimi nei, lea latou te faaaogaina le aufaigaluega. La e latou te faaaogaina le aufaigaluega, faaaogaina ia a, le Tusi Paia e auala mai ai latou pepelo, le latou pepelo la lea, e faapea e talitonu ai le tagata lea e tau ai le suafa o le Alii ia. A lea ua tatou e mo'i au te pepelo. A la tala lea fai nei, e mo'i au te pepelo ae e uma au toe faatoese pe a uma. Tou vaai i ai. Le, le, e le o se, a, e le o se, se Atua foi lele e vaaia i mata. A, mea nga la ke loa le taalo i vaega laga foi e le o vaaia. E le o vaega e le i ola le tagata nei i le ola faatuatua. O le a le tulaga po o le a le uiga o le faatuatua, o lou talitonu i le Atua le vaaia. A e talitonu la i le Atua le vaaia, e te tautala sao i le mea lea e te gagana ai. Tama ia, ae faapea leaga la e te, a, e le o i ai se Atua e uma ona toe faatoese. Aua ne i galo ia te oe, oe lea Limoni ma oe le Saieli. Aua ne i galo ia oulua, e oo mai le aso lea, na lua iloa lea le mea matautia e fai e le Atua mo tagata e pepelo ma le faaoleole le atunuu. Le isi lea vaega ua vaai atuga i le malaga lea na malaga ai le afioga i le Palemia i Toelau, o lea lava e lalaga mai si vaega lea. O lenei lava e lalaga mai, o le mea lea ou te ofo ai, o lea ua o ese mai nei toeaiina ma le HRPP ma le Faigamalo ma le Malo. O le a le mea lea ua fai? Ua manatu lava latou, a, la latou o e control le Malo e tusa pe i le taitaiga a le Afioga i le Palemia. A o le aga, o le taufaleaga lea ua mai nei, o mea mataupu tau va o Malo, a, e leai ma se isi e ono, a, faalavelave i ai pe faaleaga ai. A tou silasila i le mea lea e aumai e le toeaina lea o Sailele, a, se i tou faafofoga i ai. E ese le manaia o le finagalo o le Palemia i le tulaga foi lele o le vaai mai o Toelau. O le a alu atu ia Laau Limoni Tupe e fau ai le le a foi le le uafu. Ia ma avatu ni tupe e faatau ai se vaa. O le mea o nofo ma ou mafaufau i ai, o lea e pisapisa tatou i le toe faiga o le uafu lele, le i Mulifanua, a, e tau faafetaui ma le vaa lea ma faapea aumai, a, a o lea e pe moli ma pe foi moli ma po, a, lea e leai ni penatoo foi lea ia malolosi e taofia ai le flu. Ma afaina ai nai tagata matutua aua o i le falemai e maua fua a mo tagata matutua. Lea la ua omai faatau i fale ia ona e le maua i le falemai le tele o fualaau fai mai e leai ni tupe. Ou te matua ofo i mea nei. Mafaina ai la tagata matutua, aua o tagata matutua na i ai le latou penisoni. A o le falemai la e ave fua ai latou tala fua. Ia, tafia la ma. Ia, le mea la lea, e ala ka mai nei la. Afia i ma, a. So talanoa atu pea i le va lea leaga e tau pea ona oo i se tatou tala, a. O le moemoe o le tagata ua le moemoe lelei. O ia muamua lea na alu talai mea ia ma fai le a la maua fanua a ia Toelau i o ia muamua lea. O ai sa i ai i le Itu Agai i le taimi lea? Leai ma se isi. Leai ma se isi na lagona se leo. Ea, fai toatasi. A, lona loto ma lona agaga sa fai le mea lea, fai toatasi ana ia. Fea nei o i ai? Leai ma se, a lea ua tou faafofoga uma talanoa ai a le si faifeau po o se patele foi a Tokelau. Na sau nei tau mai o le a tofu ia pitonuu ma a, i se mea. Leai ma se isi o le Itu Agai i lea vaitaimi na sau se tala faapea. Lea ua agai atu le tatou Palemia ma ave lana faasoa faatamalii. I tatou te, lea na avatu muamua foi, a o lea foi ua toe avatu lana, o lea e pogisa pea tagata nei. O i e iloa ai le ava tuli ma le ava fatafata o Malo e lua. A, lea e pepese mai isi au mai le ia se tulou, o Niu Sila, le e faatupea atua mea, e le valea foi Niu Sila la fai atu ai le, a, la iloa Niu Sila e soua le mea. E ese lava le taimi a tagata, ese le taimi a le Atua. O le tele o manuia i totonu o le atunuu, avatu i Toelau. O faatau o tele o mea, o la e lau i fa, i, o le a se mea e tali ai? Fai muamua ia le tio o le tagata i le osailele na taunuu, leai se mea na taunuu. Lea la ua alalaga mai nei ma faapea mai, la oe fai o, o le aga pe le pao anapo. E afio atu le Laauli a le Malietoa e a foi, e faaola tou paoa. Ae le fesili sao laga e i ai outou ia e tau faaleagaga mea lea le Malo. I ai le tagata lea e lafilafi mai tua mea ia, le mafuaaga lea e tupu nei, o lea e taumafai le Malo e aveese ma kilia ese ma togi le lapisi. Tagata faaletonu lea e i ai tagata ia latou te taumafai ia e faaleaga mai le 5 tausaga lea agai nei, o lo o i ai ia tagata ua leva ona i totonu o Matagaluega o le EPC la e gaugau ai ia faaleaga, faaleaga, faaleaga ina ia uma lelei paiaiga. Vai leai se mea faapena muamua. Ae tou vaai la i le taumafai vai le la ua toe alu ai tupe a le atunuu a ina ia toe faufau ai mafua i se a? Leaga loto. Lea la ua talanoa mai le fomai, falemai. Tagata matutua e talafua latou vai. Manatua lelei Samoa. A ua tou o atu, o tou tagata matutua, a tou agai atu i le falemai e talafua o tou vai ua le o maua, na i ai isi kemisi na ia tatou faletalavai. O lea ua ua ave i luga e a, e le FAST le a, le tou penisiona. Na ua 300 na 150 sa i ai. Pe le o taua lena fesoasoani mo outou le tailua vaiaso 150. Lua se, a 150 se vaiaso, le isi lua vaiaso, ioe, le isi vaiaso, ia, 250, 300. Ua le ava, aumai ni tupe mai fesoasoani, la e tele talavai a le atunuu. O lo o tau fofo le a, le aitalafu na fai e le HRPP. Ioe, sua ai mea a Take Naseri le alii lele o, lele o Take Naseri lea sa i ai. Sua ai ana mea, tou vaai i le mea lea ua i nei. Matua faalalafi e sailele ana magu ia. A, o tagata tonu lava ia, e i ai lou talitonuga ua tatau ona fai le forensic audit mai le Matagaluega a o pulea le tagata lea. Tou vaai foi i le mea lea ou te pesepese ai pea i totoga se tulou o nai tagata. Pei o tamaiti tupulaga talavou ma, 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 ma nai tama talavou, o tagata ia, la e i ai lava le tagata lea i totonu o le Matagaluega Soifua Maloloina na te faia le mea valea lea i totoga o tulou tagata. Manatua foi le, le brother-in-law lea o si ou afine lea sa ou taua atua, lea la alu nei le 3 vaiaso talu ona maliu matua, a, ua tatau ona leva ona aumai, a o faaali atu nei le ata tou te le fia silasila i ai. O le fesili lea e tulai mai, le a le mea ua tuai le e le oo mai i le taimi lea i Kiua? E oo mai le taimi lenei, e le i teua. E i ai le tagata lea e pule maliu le tagata i totonu o, la e te, ou te talitonu o lo o latou faia mea ia. O le maliliu o nai tamaiti ia, e le tau faia ni suesuega faapitoa la ua iloa e ogaga tamaiti la na maliliu matua i mataga lava foliga ma leaga foliga tulou lava nai aiga. Ia le maliu le mea na le maliliu ai tamaiti ia, matuai aafia lava mea nei ma. O le a le mea ua umi ai o le falemai? Ia, o lena. Latou mea ia na fai i nai tagata ia sa tuu i le container. A, na matua ia, e atu le aiga fai mai, aua, aua le mea la mai nei, fai mai le latou, aua ne i suea le pusa maliu. A ua leai ma ni tulou totoga. Le ala lea talosia faafofoga mai le tatou a, a Minisita o le Soifua Maloloina, vaai pea le vaega lea. Leaga o mea na, e le pule ai se Malo, e le pule ai se, e le pule ai se fale, se soifua maloloina i totoga tulou o tagata. O le maliliega o aiga, a o le mea lea i i, o atu e mai, ua tele o le sui lea ua i i. A, a e vaai la i le eseesega o mea na, ma tagata matutua ma tagata mama'i e te alu atu e, a, falemai o i ai, leai ma se mea o aveesea. Na o tupulaga ma tagata talavou e aveesea. E tatau ona outou fesili muamua i le aiga e ona tonu tagata. Ia e oo mai le taimi lenei, o la e le i teua lava nai tamaiti ia. Pei ona fai atu, o lea e ola lava le saiko, ola ma le titania i totonu o Matagaluega a le Malo. Ia e matautia. Lea la e fai mai nei sailele, i fualaau ma penikolo ma mea faapena, a, se alu, alu, lea alu faatoa iloa, pei ona fai atu, lea faatoa talanoa le tagata lea i le leai o se mea. A, a o le tamaloa sa taalo i tupe a le atunuu, o le tatau ma ona mea, na loka loa le tagata lea. Ua tatau ona ave oe loa talaga oe lea ua matua mafua ai na leaga ma magogi leaga le atunuu i au taitaiga. Lea e oo mai le taimi lenei, ua leai se Samoa e toe fia talitonu ma toe fia matamata. Tou vaai i le matautia o le mea lea ua fai le media Samoa. Le media lea TV One, tasi lea vaega na matuai alu ai le tupe a le atunuu, tupe a nai tagata Samoa lea e faigaluega, tasi lea TV na alu uma i ai. Tou silasila foi la i le taimi lenei, pau lava lena TV lea e faatalanoa sailele. Pau lava lea o le TV lea e faatalanoa sailele. Ma le vaega tou vaai ua le o toe fai ni mea fai e, na o le pau lava lea o le mea. A o lea ou te fai atu, tou te fiu e fai, la e faafofoga mai le lagi a le Atua, e le toe talitonuina outou e le atunuu. Na ou fai atu, e leai ma se isi o le atunuu e toe talitonu i mea ia sa outou faia. A, tasi lena vaega e tatau ona outou silafia, lea la ua fai mai Sailele, o lea foi la te aafia ai ma au. Ua foi ua, a, lea faatoa iloa e le tagata o ia lea ua manaomia le, le, le fualaau. A, ia, o le a le lagi iā outou, e matua le talanoa tagata i ni mea lelei sa outou faia. E talanoa tagata i mea leaga sa outou faia. Lea ua talanoa atu au tulaga, o le mea tonu lava lena lea e mafua ona igoi solo le tama lea o Limoni e fai le mea lea, leaga o le fesili lava lea e tulai mai. O le a le tala Limoni e fai ia Samuele? Ou te le iloa le tagata lea. E ala ona ou pisa soo, pisa soo, leaga e tatau ona outou silafia. Ou te le iloa, ou te le vaai ai. Ae ina ua alu toe text mai ia te au, oi, sole. O lau tama la lea. A, tasi, o le la, i molimau uma, lea ua fai atu, ua lava le molimau lea a Limogi, tatou te iloa ai, o ia tonu lea na maliu ai Tuuau. Lea, leaga foi o lea ua tau mai lava e ia, o lea na te, a, ae fai atu ai loa la ma leoleo ma le, ma le keisi i le alii lea o, a, Autagamimi, o ia foi le igoa o le alii o, a, A mea na le alu e suesue le telefoni a Limogi? O le a le tala? E le o se mea na matou e fai. A, a le a mea na e alu atu ai te leoleo lea ma Laini? Le a mea na e alu fua te leoleo pe a iloa e le mafai ona e faia le galuega? So o se leoleo e lua itu e alu ai. La atu mai suesue na o se tama o Samuelu, ae a ia, ia, le, le, le tagata na fesootai ai Samuelu, o ia lea na taua mai ia le la fesootaiga, tagata lea o Limogi. Ae tou le o i ai. Ia lena, a, tasi lena vaega. O le isi vaega ou te fia faasoa i ai, e, e tele vaega ou te fia faasoa atu i ai, a o lea ua ou vaai atu le, i le text a le tagata lea o o matua le o le mataupu lea sa aumai e si tama foi lea mai le auvaa. Ia le afioga foi ia Salamatua mai le tagata lea o Kagaka. Lea ua nofo loa Kagaka, nofonofo lelei Kagaka, ae fai loa e a, ae fai loa e, e, e foi, e Mauake le tusi lea, lea na aumai i luga mo le tagata leai, mea lea ua, afai o faafofoga mai le afioaga o Leauvaa, ua tatau ona fai se tou fuafuaga ia i le tamaitiiti mai lea i Niu Sila. Kou vaai e nofonofo le tagata o kāgata i ona lea na aumai le faasea ae oso luga le malo le leo a le le fao toalua le leo Mauake fai le le tusi. O te o te alofa i si tama sa a a o le tauvaleaina o le suafa o le a i ai lou talitonuga ua tatau loa ia i le afioaga ona fai so outou fai. Kou vaai le i upu o le tusi a le tagata lea, a, e sau le, e pele oe Samoa, moni lelei saunoaga, a, ia, o lea ou te talanoa atu i le mea lea, i le tusi lea na fai le tagata, a, le tusi lena, ua matua matua lenei toeaina ma tele lona tele le suafa matai ua faasuafa, faasuafa ai, ae matua papau lava le tofa ma le faaututaga. O upu na lea na tusi e le tagata lea o Pulotu ma le alii lea o Mauaki. O le mea lea e maua e le matai na tafe mai, a, ioe, ua faalogo nei, tafea mai a, i le taulua povi, tulou lava Samoa, o le taulua popo, sau o popea i luga matafaga. E ala ona ou avatua le vaega lea, ona ua matuai ogaoga le tusitusiga. Faalogo mai oe toeaina, o le suafa matai o Sala Pulotu ua leva ona lesitala ma sa fai ai le nofo i Samoa nei, faapaiaina ai le faafeagaiga o le nuu. Ia, a outou faafofoga i ai, a, i upu na. So se mea lava, a, so se matai lava, ia, e, la, e le lava le faautautaga, ia, ma le moe, ia, po o faafitauli ma mea tutupu. E ala ona ou vaai atu le mea lea Samoa, se i tou silasila i ai i le faamaualuga. A, i le faamaualuga ua oo i ai ia le tamaiti ma'i lea. E ala ona ou faafetai atu le i le i le afioga ia Salamatua lea na aumaia lana A o lea pei e foliga mai ua sosofa le tagata lea le nonofo ai ia o le auvaa ma lona faleupolu. Talofa ia Kevaga ma Vaifale ma le la faatutaga. A o lea ua ua le manatu le tagata lea i le afio aua ia Tuala ma Sala. Ko se sila i upu ia ua aumai, o lalo ifo o le tusi, lea na matua lalau ai lava upu leaga, tulou, i le tamā lea. Avatu ai lau fautuaga ma lau tuualalo ia Lauvaa, ua tatau ona fai se outou fuafuaga. O lea lava e valavalaau atu ma talotalo atu ma tatalo atu mo se fuafuaga e tatau ona outou fai i le tama lea. Leai ma se isi a o lilia ae ma o faapea ane, Faafetai i le tofalaiga a le tama lea ia Lauano. Ua tatau ona i ai se fuafuaga i lea ua matuai tauvalea ma agiga ai le afioaga pele o Leauvaa, e tasi lea nuu e matua tasi lava lo latou, e le foi lava Leauvaa i se mea, nuu lea o Leauvaa. Mai se ala leaga o matai taua, o matai e faamemelo i ai, e faapelepele. O le Tuala ma le Salao, o latou nei sa talia le Ekalesia Katoliko. O Toa Manumanu nei sa talia le Ekalesia. Ae sau le tagata lea sa kaa i Niu Sila, gaoi i Niu Sila, ma le kalepe aiga Niu Sila. Sau la sosofa le tofa, Tuala ma Sala le mamalu ia Tevaga ma Vaifale ma le mamalu ia Salemuliaga. Talofa e faautautaga i le malaefono o le Vaituutuu lea matua malepe i faiga o le tagata lea. Ua i tauvalea. A o lea tu mai ai le, le sui o le FAST, latou te lagolago le faigamalo o fea e tu ai tagata ia. Ni a'a ea ia o le suafa. Na na avatu faafautuaga, tofalaiga, ua tatau ona fai se fuafuaga. Ua vaai ai e oo mai le taimi lenei. A silasila Samoa i le tulaga sa i ai le o tagata nei pito sili ona ta'i o le afi lea i nei, e oo lava i le tagata lea o le fau. A tou silasila muamua i le taimi na agai atu ai le Komesina o le Malo o Niu Sila i Samoa, o le taua ia, a, le taimi o la e alu atu o la e lelei, a, ioe, le taimi o la e alu atu o la e lelei le, a, faafeiloai le, ia, ioe, tulai faaaloalo ma le ava o le feiloaiga ia a le Komesina o Leoleo o Niu Sila, a, i le taimi lena o a, o lelei. E ala ona ou talanoa atu se uma toe oo mai a i le tulaga lea lava, ona o le tulaga lelei lea na i ai Samoa. O lea e tau vagevage mai e tagata ia, a, ia le nonofo filemu ai o Samoa, a o lea e faatupu pea le, le, le ma'i lea o tagata. A, lea la ua o atu loa ia leoleo Niu Sila ma ua matauina, oi leai la. Matua le taimi na o i ai ia le fau, sa latou gagāina le tele o mea lelei, ae gaga'i atu loa leoleo ua ese loa tagata nei, fai mai loa le Komesina o Leoleo o Niu Sila. Ua fesiligia le tulaga o le talitonuina o le Matagaluega a Leoleo i Samoa. Tou silasila i ai. A, mea na e lua, mea ia e lua na avatu nei. A, avatu muamua le, le mea muamua fai mai, faafeiloai, a, tu faaaloalo le Malo i le Komesina o ai? O Leoleo Niu Sila. La e nofo si tamaloa ma le history atoa o le mea, foi loa i Niu Sila, Na o ese loa tagata ia ae tu mai loa le Malo na filifilia e le Atua, fai mai loa e a Komesina o le Malo Niu Sila. Fesiligia le tulaga o le o le talitonuina o le Matagaluega o Leoleo. Le ala tonu lava lena lea e avatu ai le taufaaleaga. O ai tagata nei matuai leai ni latou mea e fai Samoa, a le o lea o ai matuai io, a, faapulusalalau. Lea la ua oo mai le taimi nei, e tau sue le mea e nofo ai. A, Fio e fai ana tusi i le alii o tagata, ave ana tusi i o i le Malo o Niu Sila, faaleaga le Malo o Samoa, fio i ai. Lea ua matuai aumai ai Niu Sila, le matua fesiligia le lē faamaoni ma le lē toe talitonuina o le Matagaluega o Leoleo. Tou vaai lelei, a, la e oo mai lava i le taimi lenei. Ae aua ne i galo Samoa, le, le tala a le tagata lea o O le fau lea sa fai i le vaiaso lea na tea nei, na ia taua mai ai na manino lelei i lona faatagaina ma lona taliaina o le aisa i Samoa. A, e ala la ona ou talanoa atu i le mea lea Samoa, leaga e tasi lea tagata lea sa ia gagāina le maliu o Tuau a o Komesina o Leoleo. Tatou te oo ai i le polokalame i le taeao lenei. A, tatou te oo i ai. Lea ua sau le la faatalatalanoaga ma le tamaiti mataifale lea le o mataipeli lea, a, fai mai lana tala, o le mea lea o le aisa, ia, e lelei lava le, a, sa faaaoga nai toeaiina sa faia galuega, ae lelei lava le usi mai o lau silasila, ona avatu lea o so tatou faasoa. O lea e faakaua mai ma aumai le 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 fola faasagi koe koe faakaua. E e le iloa pe faafefea ona maua le tagata lena i le le test lea fai o tagata ia. Aua e oo foi la nai nai tagata ia le molia mai foi lea lea latou te faaaogaina ia le le fola faasaina ia. O nai tagata ia i lau i lou vaivaiga, ia victims. O isi o latou ua matua le mafai ona tetee atu i ai, a le a leai se fola faasaina matua ua mai. Ua le mai le mafai ona faigaluega lelei, le mafai ona faigaluega. E e e tele la na lafiaga. Matua foi e so la a soalo i le talaga o le tatou atunuu. E i ai nai tatou tama matou ea Saina sa fesoasoani i le atinae o Samoa. E omai la mai Saina ua ua i addicted i le opium. Ia na mai nei na fai lava le mea foi le falemai e ave ai latou opium ia foi e foi e tau fesoasoani ai ona ua foi galu ua le ua le mafai ona tetee atu latou i le mea foi ua ua o le uiga la tala foi lea o victims. Ia, o victims. A o le tagata lea tatou te tuia O le dealer. O le dealer. O le sue mai la le auala e o le galuega la patino i leoleo e sue mai la le auala e maua ai le dealer. Ae o le tulaga lea o le test faalauaitele foi lea, e le ou te le Ae sao lava. Ou te le iloa po o le a le aiga o le tuli o le dealer ma le test lea e fai i faipule. Aua e i ai la le test lea lea e taua foi lea mo aufaigaluega a le Malo. O le a le i ai le Tulafono o le mea lena, o oe le tagata faigaluega a le Malo, a avatu la ia manaoga o le Malo foi lea i tulaga. O lea e faakaua mai ma aumai le le fualaau faasaina toe faa. Lena la ua tatou tou faafofoga ma tatou faalogologo, lea la ua leva ona aisa le tagata lea. Tou silasila i le kalakaka, pe faafefea ona maua. A, vaai la i le matuai vai, a o le tagata sa leoleo, a, na faamasino, koe loia. Ae fai mai, e faafefea ona maua le tagata ai aisa pe a fai la ia test, a, le drug test. E faafefea ona maua? Tou silasila la i ai i le ituaiga mau la leleu, a. Fai mai e le mafai ona maua lea ituaiga suesuega suesue i nei Malo. Ua faafefea ona fai tatou la e maua i Samoa o lea foi e maua i inei. A le, vai tou vaai i le pupugiga mai o le, a, pupugiga mai o le ai aisa. Le isi la vaega pito sili ona taua tele, lea faatoa iloa nei, ua leva ona i aisa. Fai mai le tala a le fau ananei, o nisi tagata, matua le lelei lava na fai ni galuega. A, o nisi tagata matua le lelei lava na fai galuega. Pe a leai le aisa. Tou silasila la i Samoa. Lele sa tou faafofoga uma atu lava nei. O le isi tagata e matua le mafai ona fai se galuega pe a leai le mea lea. Sau loa lana tala, o aso ia, sa i ai lava nai toeaiina na latou faia e malolosi isi toeaiina e ua tau le mafai ona o. E le o se mea na, faafofoga mai oe Faualo, e le o se fofo lena o se mai i se tagata. Lea ua ua e sau nei, lea, le mea tonu lava la lea lea ua mafua ai na vevesi tamaiti aoga ona o outou e mafua mai ia outou lea sa i tou luga o Matagaluega ma outou luga o le Malo. Le aiga o le aisa lea la ua iloa nei, leitioa a vevesi le atunuu. A lea ua fai mai nei, o le isi tagata e le lelei sana galuega pe a le ula sana aisa. O le isi tagata ua, a, ua le faatutugata i luga. E leai se mea faapena e tupu i totonu o le atunuu. Ua vaai la i Samoa le mea lea ua lea ua tou lea ua tou silasila atu i ai. Ua faataga mai e tagata leitioa alii a ata le loomatua Fiame ma tetee Fiame leaga la tama ulaula lea lea ma le alii lea o Toesulusulu le le a lea i i Satuala. O lana tama ulaula laua ia i weekend. O lea la talanoa atu, o le mea lea ua talanoa mai ai, o le isi tagata e le moe lelei. Pe a le ula se mea lea, e le faigaluega lelei. Pe a, la mea ua le tuli e se mea Matagaluega faapea faapea ua le lelei se fai se galuega pe a leai le aisa. A la le auala la lea lea ua fai e le tagata ia, lea e sao mai nei le mea, lea ua faatoa tatou malamalama nei, o le vaega tonu lava lea, lea la e aumai nei e le vaega lea, leitioa, leitioa Fiame a matua tetee e manao e fai le Tulafono o le mea lea, leaga lea la e aafia ai. Sole. Lea e matuai matautia. Ae fai mai, pau le mea e sue, e sue mai le dealer, le dealer, a, a tau loa le dealer o le tagata foi lea na te faataua. Ae po o le a le dealer, e le taulia tele ia te au le dealer aua o le mea lena e sailiili, sailiili e tagata, a, a o le tagata lea ua aafia i le aisa, lea la e naunau le ituaiga faigamalo lea e supo, lea sa i ai le alii lea, e faaulaula tagata i le aisa, Tusa pe leaga le ulu, ae malolosi pea e tautua. I le o se tala au lea fai mai nei a Faualo lea. Lea sa gaoi i Back and Save, fai mai ia, o le isi tagata e mai, tau le savali pe a le ula, a ula loa savali. E le o se fofo lena o le faamai, ma e le o se fofo foi lena o le agai atu o le tatou Malo e fofo ai le tatou atunuu, o le tauaveeseina o le aisa ma Samoa. Leitioa. Leitioa sole a tetee le loomatua o Fiame. Na te le faia le finagalo o le faigamalo a le, a le Afioga i le Fofoga Fetalai. A lea ua sau i. Lona uiga la ua le va la a leitioa a aumai i luga o TV e ulaulaga tamaiti aoga e le popole i ai. Tou vaai i totonu o le Palemene, leai ma se isi o talanoa mai pe a maua nei a faigamalo a le HRPP. Faatoa loa ina ua ua agai atu le a le tatou faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa i totonu o le faigamalo ma talanoa mai ai loa aoaoa mai aoga. A o le mea lea sa i ai tatou, na pusalalaau lava, ulaula faasoloatoa le maluaga ia ma leai ma se galuega a Sailele ma le HRPP na faia. A lea la ua tatou iloa nei, le naunautaiga lea e fai mai nei ia Faualo, e, e, e le, o le isi tagata e le mafai ona tuua. O le a le mea la ne fai tua? Ave e loka. Lona uiga o le a faataga le ulaula pe a le fai tua, ave e loka. Ua vaai la le mea lea ua fai, le isi tagata e mai ai, e matua e maitigaina le isi tagata pe a le, pe a le taugofie fualaau ia. Ola. Tou silasila la i le mau la lea e leai na mafua ai ona matua alu i luga alu i lalo le, le taufaaleaga a le HRPP. Vaai la le taitai lele le, a, le Itu Agai ma lana failautusi. Ua pegi taifau sosogi i luga o le aualatele. Mafua mai leaga lea o lea e tautau mai ai tagata sa faamasino. Sa leoleo le tioa ia ia faamasino, tutu mai faamasino ia a le tioa. Matautia ae uma mai fai mai lea sue mai na o tagata taga pe le ulaula ae sue mai na o tila la e faataua mea. A Samoa lea ua tou silasila i le tagata sa faamasino. Aumai lana mau e matua leai ma se faatusatusaga a ma le tulaga lea ua ua pagatia ai le atunuu. Ae aua ne i galo ia outou, tasi lea tagata na matuai mataga ai lava luga o le a? Luga o le a? Lana pepelo lea sa fai mo le aso na a? O kou matua lana pepelo sa fai a? Lona gagaaga o Limoni. A o lea ua tatou leitioa agaga tama. Faatalofa atu a, a talofa lava Siamani Tofilau, malo, faafetai tele Siamani Tofilau, pena foi ona ou faatalofa atu ia a Timo, a Timo Tasi, malo Faatonu Tofa, malo lava Faatonu Tofa, Mi Faiumu a Samuelu, malo, a talofa lava, malo lava a Faatupu Magele Too, malo a. Lea ua outou faafofoga Samoa, mea moni lava lea ua talanoa atu, leva na faataga e Fiame ma le alii lea le latou Vaega Faaupufai o le Sui ia Samoa le Aisa. Le isi la lea vaega lana talanoaga. Lea la le le oso lena ua oso ai le mea lena, mai le mea la e fai mai le Tulafono. O le mea la e finau mai ai le Sao Faapito, o le Tulafono. O le Tulafono. A leai se Tulafono, e le mafai ona fai. E le avea la lau finau atu ma mea foi la fai mai, o ia sao lava la e, e, e aafia i le tulaga lea. E le aiga mea na e lua. E, e oo lava i le tagata lea, lea ua, lea ua molia e leoleo fai le moliaga ma taofia, o lea fai mai le Tulafono e mama oe se i vagana au faamaonia o le faamaonia i le i le i le i le Tulafono e aunoa ma se masalosaloga. E, e, e taua ia o le mea lea i le Tulafono, ona e masalo i le i le temokalasi ma le ituaiga tulaga o le Tulafono lea tatou te i ai ma le saolotoga o le e le mafai ona molia oe, e le mafai ona faamaonia se moliaga e faasaga ai oe i masalosaloga. Masalosaloga. O le, o le, o le pine faavae lena lea e faavae ai le mea lea, lea la le, le oso lena ua oso ai le mea lena, mai le mea la e fai mai le Tulafono. O le mea la e finau mai ai le sao. Tou faafofoga la i Samoa, e aiga lelei mea ia na muamua talanoa mai ai. Mo le tagata ma'i a le, a le, a le maua le aisa e le malosi, ma le tagata faigaluega lea na talanoa mai le, ia Faualo, a le ula sana aisa e le, e, e le malosi e faigaluega. Tutusa lelei ma le mea lea. Tou faalogo fa, tou faafofoga atu i ai. Tusa pe molia mai oe uma na fai le, le, le tesi ua maua mai oe la e ua uma na e ula le aisa, a. Tusa pe maua mai oe a, a le sau tali a, a Faualo e a, na e te mama. A, o na e te mama, ko vaai le pupugi, e ala o talanoa atu, le pupugiga o le mea lea, le pupugiga o le a, o le latou aiaisa lea i Lea ua fai mai, ua talanoa mai le Tulafono, e tatau ona fai se Tulafono. O mea ia, e le tatau ona fai se Tulafono. E le, e le fai Tulafono uma, o le mea lea, mo le laveaiina o alo ma fanau o le atunuu. O lea se i tau laveai Samoa ma le pagatia lea ua i ai nei, ua malosi le aisa. E saga fai lava la le Tulafono, tatou le ola i le Tulafono, le Tulafono a Persia ma a. A, a oo ana oo i le taimi e sui ai, sui. O le ituaiga, aemaise la ituaiga mataupu faapea, ogaoga faapea, o lea ua aafia le tamaliiaga o le atunuu. Aisa, o le a le mea e tatau ona fai? Outou e taimua, omai e fai tou test, ina ia tilotilo ma silasila atu le atunuu, na e tou te mama. A o le a le tala a le alii lea? Fai mai, leai. A maua mai lava oe i le aisa, e leai se mea, na e mama oe, na e clear oe. Seiloga e faamaoni. Tou vaai i le ituaiga mea faapea. Leitioa matuai ola ma sasao faafi. Le aisa i Samoa leaga o tagata tonu la ia. Kou vaai le tio le kea tamaloa na a laku na o i le Pak'nSave le tio le kea. E ala ona ou avatua pea mea ia Samoa leaga lea ua matuai faamaonia mai lava i o lea e naunau tagata ia e tatala le aisa i Samoa. Sau le tala e matua tetee lava i le aisa e tatau lava ona ave pea aisa mo tagata mamai ma tagata o la e faigaluega, sau lana polokalame lona lua lea, fai mai a, tusa pe maua mai oe lea sa maua mai na te ova laulele. O na e te mama. O na lava e te o te ngai kilia oe. O ai e ituaiga Tulafono faapea? O ai e ituaiga, la faapefea latou e fai tula, pau lava le mea lea na o tagata ia fai, ia fau se, fau se Tulafono, ia i ai le puipuiga lea. Leai, e le tau fai se Tulafono i mea ia. O le mea lea, o le tagata ua i ai sa loka. Ua tau ae tofu oe i le isi lea, i le, i mea lea na e gaoi ai i Niu Sila, ua tatau ona e falepuipui ai. Lea la ua malamalama le atunuu, o le vaega lea Sailele ma le vaega lea le HRPP ma le vaega lea le Supo, Fiame, latou te taliaina le aisa Samoa. Leitioa, leitioa a ma a le malolo, le alu o le taufaaleaga, aka oka. Sole ou te fai atu matuai matautia lea ituaiga taufaaleaga. A lea ua, ua, o le mea sili faafetai, ua malamalama i le tatou atunuu. O le malamalama o le tatou atunuu i le mea lea, ua tatou iloa ai le matautia ma le ogaoga. Tou silasila foi i lona pupugiga o limoni i le, i le mea lea na fai mai ai i le faamasinoga foi lea i le fono a le Palemene, se i tou faafofoga tasi ia. O le ala ona ou toe avatua mea ia, e taua lelei i lau faa... Ia, ae faafofoga foi i kilipi ia, ia aua ne i i ai se mea e misi i lau faafofoga. O i lea tatou te iloa ai, le gagaaga uma na, manatua foi le latou mau lea na ave, o le, o le case lea ituau ua to'a, la ua to'a e le toe i ai se mea. O le latou lava lea lea mau. A, pei ona fai atu, leva tele na latou faufauina le mea lea, latou te sefeina limoni. Na oo i totonu o le Palemene, a, le gaugau o ai, faualo ia sefe ia le, ia limoni. Mulimuli le faamatalaga e faapea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tele tala ua faapea mai i le lelei Matagaluega a Leoleo. Po o le a tatou manatu i galuega a Leoleo. O le galuega a Leoleo e faatino i le Tulafono a Leoleo, manino le Tulafono a Leoleo, e pule le Komesina i galuega i aso faipea a Leoleo, suesuega, moliaga, pule le Komesina. E leai ma se feau a le Minisita i le mea lena. O le a le mea lea na tulai mai i le finauga lea e finau? Ua le tu leoleo e fai le latou galuega, uma ona fai le faaiuga a leoleo, ua to'a. Leai se isi e mafai ona latou faia se moliaga e mafai ona lagolago se moliaga ia faamaonia e le Faamasinoga e aunoa ma se masalosaloga o le tagata lea na tupu ai le faalavelave. Ko faafofoga la. Ko faafofoga le tala na sau nei. A. Uma na fai galuega a leoleo ua to'a. O le a le tala limoni la na fai muamua i le 2022? Matua lea fai mai limoni e te au, o le tagata lea ua, ua, ua oso i fia poto, ua nofo mafai, ma toe mai luga le mataupu, le mataupu ua to'a. O latou lava ia na latou talanoa i le upu lea to'a. Ua to'a le mataupu. Lea la ua fai mai nei, amata mai lava le tala a Faualo i le sese e oo mai lava i le mea lea na oo i ai. Fai mai lana tala, e leai se aia o le Minisita i Matagaluega a Leoleo i latou galuega. O le fesili lea e tulai mai, le a la le mea ua le aveesea mai loa la Minisita tuu ai pea leoleo, ae aveese mai loa la se Minisita? Tou vaai la i le mataupu, tou silasila la Samoa i le pupugiga o le maliu o Tuuau, ia sefe mai le ulupoo lea ma le falepuipui. Tou vaai i ai. Lea ua fai mai, e leai se feau a le Minisita o Leoleo i le Matagaluega o Leoleo. O ai lea i lalo o leoleo? Matagaluega o ai lea i lalo, i ai le Matagaluega a Leoleo i Samoa? O la i lalo o le faamalumaluga a le Malo. O ai Malo? Lea e tulai. So o se Malo e tulai, e i lalo uma e mea uma. A o le a le tala lea e fai mai ai? Tou vaai, na sese mai lava le amataga o le tala a le tagata lea e oo lava i le mea lea. Fai mai lana tala i le amataga, o le, o le, o le, o le, o le, o leoleo, e leai se aia a le Minisita i leoleo. Pule leoleo, faatinoina o latou galuega. O ai e faalogo ai leoleo? A o le a le mea Minisita lea e fai i i? Lea la ua tatou iloa nei, tasi la lea tagata nofonofo. Tuu pea le avanoa, vai ana lako lelei ua leva ona loka limoni. La alu lava le sofaiga e aumai limoni, a o tagata lea lea na, o le a la se tala kou faafofoga nei, fai mai a, o le mataupu lea, uma na suesue e leoleo, lea ua to'a. Leai se isi o aafia, ma e le o talitonuina foi le molimau. O le a le galuega lea sa tuu e o ai ia lio faataumalama ma isi leoleo e aumai limoni, ae fai ai loa le mea valea a le aualii ia. O tou manatua, le a le mea lea sa fai? Le agaga tonu lava lea. Tagata tonu lea, a, sa latou toe faasaina ma aveese mai isi kamolio faatamalama. A o le vaiaso lena, e tolu ai vaiaso, o lea la a oi ai lio faatamalama ma lana vaega e aumai limoni. Ae uma ifoga, faa, faamalolo ai loa i ina, ma, ma iu ina ave i le faamasinoga. A o lea ua fai mai ua toa. La fai la toa lea, la la ko vai, e ala ona avatua mea ia, lea ua fai mai le take le Palemene, ua toa e leai se isi e faamaonia. A o le a la mea ua nofo ai ma koe taofi ia lio faataumalama aua ne i o le sosofaiga. Samoa, aua ne i fiu lau silasila e avatu pea i luga ma avatu pea i luga tatou mau ia, tatou te iloa ai o lo o tu le Atua ma tatou i le mea amiotonu ma le faamaoni. Lea ua tou faafofoga fai mai, ua toa le mataupu. Le a toa le tagi mai le ala le toto o le tamaitiiti. Le tagi mai le auala. Ae fai mai ua toa. Le a la mea ua le aumai limoni e fai sana tala? Ae se a faapea ua alu atoa masalosaloga o tagata ia limoni, o le a le mea ua le omai leoleo avatu limoni e fai se tala? Leai ma se pau lava le tagata lea na aafia i i, na o le tamaliiaga o si uso ia Samuelu ma si ona faletua. Pau lava lena. A o le toatele o le Matagaluega o Leoleo ma Limoni, na eva, lea eva le laufaumalu. O le isi sauga lea na sau i Limoni i Niu Sila, na sauga na sau e faamavae atu lana fanau, la latou ona ia na fai a tala, a latou ua loka loka, a latou na sao lana palafu, feosoi mai ma tamai manu ia. Lea la ua oo se tagata na faia, lea la ua oo mai le taimi nei, ua matua pei o le taga, pei o le i'a ua lavea. Lea ua manao e fai lana loia, e agai atu i le loia sili e finau, tetee, a, a aveese le latou, ia, i le, le toe iloiloga o le mataupu lea, a ia faailoilo, e manao ia fai pea le, le faamasinoga, a la e iloa lelei. Ua leai se taulau o se faamoemoe o lona talitonuga lea i ai, o lea ua sola. Lea ua sola, ua, ua, ua vela le lapisi, ua le o toe manaomia. Le a le isi mea la toe atu, lau loia e toe fai tonu o? Mea ia lea ou te vaai la tetee, fai mai a, o le mataupu ua toa. E, Samoa, ou te faamalulu, e ao ina ua avatu pea, avatu pea, leaga a tatou le toe matamata i mea nei, ia lona uiga, o le a tatou o sese ai lava. A, pei ona fai atu, a, o le, o le vaega ia, mai le TV One e oo i tagata uma ia, tagata uma ia sa ola i le afu o le atunuu. A, le isi lea vaega se i o tatou, a, se i molimauina. Ua maea savalia e le aiga o Steve Tofa le afioga i le Alii Palemia mo se fesoasoani i alo o Samoa o lo o taofia nei e leoleo i Vietnam ona o se faaalaala na aafia ai lo la faaola maliu i le taitai o le kenge o le Coconut Cartel i Ausetalia. Na tali le afioga i le Palemia e tuuina atu le mataupu. Peitai le feiloaiga ma le Taitai o le Itu Agai le Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi, na ia taua ai, e le o se taimi muamua lenei ua tulai mai ai lenei faafitauli i tupulaga o le atunuu i atunuu e mamao, ma sa fai lava i ai galuega a le Malo. E toalima nisi na toe aumai i Samoa nei e tuli ai o latou faasalaga i ni soligatulafono fai totonu o nisi atunuu a o avea ai o ia Minisita o le Va i Fafo i le taimi a o tulai mai e taitai le Malo. Ua maea savalia e le aiga o Steve Tofa le afioga i le Alii Palemia mo se fesoasoani alo. Ia o news na mai TV One. Ia e manaomia foi outou TV One e matua o e keu lelei tou foliga ma tou a ke omai ma tou ulu ma talo fasitinititi a e iloa atu ai ia matua pei ona fai atu o le TV One tasi lea TV o lea e matuai a taitai o tutuafi lea ua latou aua e pau lava le TV lea i totonu le mataipeli lea lea i totonu le seualii e totonu a lea ua o e fai latou tamai polokalame laiti a o le latou a ia o lelei taele ma fai fale tou vaai ai a e ese le unprofessional fai o le a o lavalava foliga a pe faatoa uma fagagau mai loa lea fai mai tou tou news a ia lena ua outou faafofoga i ai a tatou tala a o le mea moni lava lea o lau talanoa atu Samoa i le mataupu lea o tamaiti ia na agai i ai le nai o latou aiga. Ou te le iloa po o le a le mafaufau o le aiga lea na o e savalia le afioga i le Palemia. E tusa lelei lava lau vaai i le mea lea ma le mea lea e tupu mai tamaiti ia e vevela mai le a ma lou vale e solo i a i mea ia o Universite. Ma ou te le iloa foi lava po o le a le mea a le Palemia e fai le mataupu lea. Ma ou te le iloa po o le a le ituaiga e pei e foliga mai o lea e e ala ona push mai e TV1 ia mataupu nei a o lea e naunau ia loka si o tatou Palemia i i Vietnam a. Mea muamua, o lea ua uma. Faafofoga lelei mai outou ia TV1 ma outou ia ma le aiga lea o tamaiti ia. O lea ua uma ona fai le galuega a le alii Palemia ma le Malo. La ua uma ona ave le tusi ia outou malamalama lelei. Lea ua uma ona ave le tusi i o i Vietnam i le Malo lea e tupu ai le mea lea. O le a le tali lea na aumai i le 2 weeks ago? E leai se latou aia i le mea lea e avatu i le amanaia e latou le tusi a tatou. O le a le mea lena e tou te manatu? E alu le Palemia e loka i o ae ae tatala mai tou tamaiti na o fai le mea valea mataga i o mataga le atunuu. Lea ua ou talosaga atu i outou ia, aua ne i toe i ai se isi o outou e toe o i le alii Palemia. Lea ua uma ona faatino galuega a le Malo, e le pule la tatou i o i atunuu la i o. A alu la le Palemia i o e manao outou e ave le Palemia o lea e tele lona sao o le toa manumanu o le atunuu nei tamu tapena atu tamaoaiga o le atunuu ua manuia ai Samoa ae manao e ave loka ae tatala mai ia tou alo ma fanau ia sa tupu le mea lea. Leai. E tasi lava le tali a le Malo lena ua i outou aao. Masalo na ua avatu ia le tali a le Malo. A. La o ke tauaiga foi i le isi le isi alii lea e lavea i le mea lea. Le sa o faatino le faalavelave i le aga ma taga ma le auleaga le mea. A. Ae o le vaega lena. Mea lona lua lea ou talanoa atu ai, lea ua fai mai lava Sailele, o mea na sa ia faia i lona taimi. Ua ou vaai i le matua pepelu. Pei ona ou fai atu, o mea uma e sau i le gutu o le tamaloa lea, e leai se mea sa. Lea ua tau, tau atu, leai ma ni tagata e toalima na aumai faapena i i. La e faafofoga mai le lagi lea a le Atua. Leai ma ni tagata fasi o tagata se i tulou sa tupu muamua i fafo ni mea, na avatu loa i Samoa pepelo. Ioe. Lea e faalogo mai le matou sao o le matou aiga le susuga ia le afioga ia Pepe Christian le pule o le Digicel, lea ua ou toe taua atua le ma mataupu lea. Ioe. Lea na ou oo ai ai, ma o ia fia aumai ia a se tasi foi o uso mai Amerika. A ua toaiva le tagata na maliliu i Amerika ua loa 30 tausaga. A e aumai e fa leai ma se tali le mafai o le a le tala o ai tagata muamua tali mai ia te au. Tuimalealiifano. O le tala Tuimalealiifano a o loia i o i Matafele, talofa e si ou tali. A, e leai seiloga se loia i o ma seiloga foi e oo lava i se Palemia. Na oo ai i le Palemia, a la e faafofoga mai le le matou, a, le matou sao lea i Toamua Pepe Christian o fai atu ai o le tali lava lea. Na faapefea la toe faia le tala pepelo o lea e i ai molimau o au tala. A faapea na i ai ni tagata faapena i mea, ia ai ni tagata o lou aiga. A i ai ni tagata o lou aiga e avatua se upu o Samoa, e te le amanaia. Aua te faia ana tala pelo toalima na avatu i lou taimi, leai, la e faafofoga mai le Atua. A faapea na tupu, o tagata o lou aiga, se upu o lou tilotilo faapea i tagata o le atunuu. Lea faatoa e, faatoa e talanoa lea ma e faasoa mai i tagata le taualoa le atunuu. A oe, e talanoa lava oe i le A, e talanoa lava oe i le E, i le A ma le A, ma le double, double A ma le A, triple A, a, fela ia, na ua e tu i lalo i le mea. E ala la ona ou talanoa atu, aua tou te pepelo outou le TV1. A, pau lava le TV lea ua o nei e sulu i lalo le, a, i faitaga o Sailele. Ona foi pei ona fai atu, o le tele o le tamaoaiga o le Malo, tasi lea ualesi faasalalauga goto uma ai. Ioe. Talosia e alu alu nei ia Frank Sekore alu nei ae maua ifo ai ma, ma, ma TV1. A, tasi lena vaega, ae pei ona fai atu, o outou ia le au faasalalau, a, pei ona i ai se tamaitai lea sa, a, se, a, fai lelei tou ofu ma tou omai lea ae aua tou te, a, manatua lelei ia, pei ona fai atu, e leai lava ma se mea e sao i mea ia tou te omai e aumai. Mea pepelo uma lava, a tou silasila lelei, ia na ou toe tau atu foi Lotofaga, le mea lea na susunu ai e le isi tama lona uso, a, e nonofo ma le miso o Sailele. Le lotaga mai a ave tuu i o i Papovi Sailele a tausi ai. Leai mai talanoa mai nei mea nei tagata i mea ia. Ae o mea ma matuai matuia. Matua leaga ma mataga. A lea a ui lea, ia na, lea ua talatalanoa atu, e le mafai ona tuua i lalo mea ia tou te pepelo ai le atunuu. A, Tasi lava lena vaega o lea te fia molimau pea ma molimau pea, ona o le mea lea e tau faaleaga lea a le aualii ia, a, aua lava Samoa ne i feseetia tatou i le malu o le taimi taeao. A, ko vaai foi i le kala Mauake lea na fai ia le alii lava lea o Lefau, a, o kou manatua le kala a le alii o Mauake lea na fai i le, a, o tagata ia e toalua lea e faamoemoe i ai, a, se i tou faafofoga tasi. Alu atu lea Samuelu lea molimau pepelo, fai le tala, o lea ua sau e tau atu le tagata, a, ia outou. Tagata maliu atu au, ona ua ma'i, ua alofa i lana fanau, ua ma'i lana fanau. Tala foi lea a Lealailepule lea na fai, lea na fai mai le Komesina. Tasi lava vaai atu, o supporters nei e loyal ia Laauli, only to Laauli, not the whole party. Not Fiame and the government ma le party. O le ala foi lena e faigofie ai ona latou faaleagaina ia Minisita nei. A o Minisita nei, o Faualo ma le atunuu, ma Leatinuu. O isi ia Minisita o le matua faamoemoeina lava e Fiame, e Tamaitai Palemia. Le toalua lea. Aua e atamamai. E matua, e trust mamao atu e Fiame ia Harry, po o le afioga ia Faualo, nai lo Laauli. E oo foi la i le tulaga lea i le finauina lea ia Samuelu. Tulai Faualo faamatala, e mautinoa lava 100% lou mafaufau, la e talitonuina e Fiame ia le tala a ifo ia Faualo. E leai se case ma le mataupu. E ala foi lea e le o pisa lava po o gaoia ia le Tamaitai Palemia i le mataupu lea, ona e talitonuina ma fully trust e Fiame ia Faualo. Tasi lava vaai atu, o sa. Ua faafofoga la i ai. Uma na lauga la a Faualo e tonu ua to'a le mataupu, ua to'a le mataupu. Ko vaai la lea ua aumai sau lava foi le latou keni lea. E sili atu le fully trust e Fiame o Faualo ma le atunuu. Ia, talanoa atu pea ia Faualo. A o ia tonu lea, lea na te faatagaina le aisa ua leva lona uiga, o lea ua malamalama lelei ai le tagata ai aisa lea i le natura o le tagata ai aisa. Ko vai foi a savali nei ia Faualo e le seiloga e ulaula a lele faatoa vaai ua savali. Lea la talanoa lea e toe talanoa, lea ua toe talanoa mai lava latou ia, a, i le latou keni lea e fai i totonu o le Palemene, le ala leaga lena o le tatou faigamalo lea ua uma atu nei, ona o oe lea e Fiame ma Laulia. Lea, a lea ua manino ia le tala a le tagata lea ua maua atu. A, se vaai e nonofo mai o le Laaulialemalietoa ma le Palemia, na ave Laaulialemalietoa le Palemia e tuu i luga o le ulu o le loomatua. Ae ona o le fia faitoalua keniti laitiiti o le loomatua, a, mafua ai na manuleaga ai i totonu o le tatou atunuu. Lea la ua alu i o ae fai mai a, e matua trust lava e le loomatua lea ia Faualo. Aisea? Leaga foi e fiafia laua laki ai aisa i aso uma. Lea la faatoa matala nei la le faitotoa ma sau ai loa le manogi lea. Lea la ua tautala mai latou, o latou lava e tautala mai, e leai se mea e leaga ai le aisa i Samoa. O nisi tagata ua matuai manaomia i le galuega, malosi ai le galuega. O nisi tagata e tau le savavali, ae a ula le tama lea, o savavali. A lea e tautala mai ai, lea la ua fai mai leitio, a, leaga foi o le tagata lea sa tautala mai nei, lea e alu atu ai le aisa lea mafua ai ona leaga ai ulu tagata ia. Leaga i totonu o le tama la Etapali, a, kou silasila la Samoa i le matautia o le mea lea ua fai le tagata lea. Leai ma se mea e sese ai le tala a le tagata lea, lea la ua oo mai le taimi lenei, kou silasila la i le matuai matautia, a. Lea ua toe ta uma e latou, ae aua la, o fili numera tasi na lea i le taimi lenei i le tatou faigamalo, i le tatou atunuu. O Faualo ma le alii o le atinuu. A, kou silasila i le matuai matautia. Faatalofa atu ia Marietta Imle, faafetai tele lava Marietta. Evelini, a, talofa lava Elini ia i malo, faafetai tele Evelini, ia malo lava mo le talofaga a Tafeta, malo ma le tau, malo lava faatalofa atu a, aemaise le faatalofa tele atu lava ma outou uma ia e a tou te mafuta ma lenei vaega o le tatou polokalame. Malo, malo le soifua manuia a, ia pei ona faatalofa atu foi i le uso ia Sam, oi lea e mafuta mai le tatou uso ia Sam, ia ma le faletua ia Sivai. Jan, I mean John Wright, malo lava John, John Wright, malo John, malo lava. Ia e faapena ona faatalofa atu foi ia latou nei e mafuta mai ia pei ona i ai ia Muagutia Savainaea, malo lava Muagutia Savainaea, malo, faafetai tele lava Muagutia, faafetai tele le mafuta mai nei vaega o le tatou polokalame ni, ni Faiumu Samuelu, e ofo au i le gelu ia faavalevalea, faatalofa atu, faatalofa atu foi ia ia i Samaeli, o Toelau Tauti. Talofa lava Samaeli, momoli atu alofaaga ia te oe, ia si tama i lenei vaega o le tatou polokalame, ia malo lava. Ni ia Faiumu, malo Lemi, Lemi ia Toleafoa, malo Lemi Toleafoa, Losi Papalii, ia mafuta mai, talofa lava o tou fale na tapu, ia malo, faafetai tele lava fale na tapu le mafuta mai, malo lava le soifua manuia i lenei foi vaega o le tatou faasoa ma le tatou polokalame. E le isi vaega lea na ou vaai atu ou te le iloa po o fea e i ai le ia outou faaeteete i le mea lea o le fuamoa, a. Lea ou te vaai atu e i ai le fake fuamoa lea ua amata ona avatu faataape mai le lalolagi, ona o lea e talotalo ia aua ne i oo atu i Samoa, a. Pei ona i ai le silasila i le vaega. Samoa, tautuana, silasila totoa, nisi na o vaega o oloa ua faatinoina e Saina le faiga o le fuamoa lea ua ave solo i le lalolagi, ma o lo o i ai fualaau oona e aafia ai le soifua maloloina. E le o le taimi lenei, ae ua lata mai taimi e aafia ai. O lou lumanai manuia o lo o i ou aao. Ia ua matautia le alu ia silasila lelei ia fuamoa tulou a ia agai atu i faleoloa aemaise lava faleoloa o Saina ma Initia. Aemaise lava faleoloa ko silasila foi i le tulaga la ua i ai ia muamua le saogalemu e muamua le saogalemu i latou i se i te i ua aafia ai le soifua ma le ola. Ou te manatu Samoa o le tatou polokalame lena i lenei vaega o le taeao. Na o si vaega sa fia faasoa atu i ai, ona o le le manuia tele o le tulaga foi lea na aumai e le aualii ia ma le autaufaleaga. Ia ae ou te faamalulu atu foi ona o lea ua ta foi le tatou taimi, e momoli atu ai nai ou alofaaga i nai ou uo, nai ou paaga, uo uma lava o lea tou te mafuta mai luga o le upega tafailagi. Ia ou te momoli atu le faafetai tele. Faamalo foi ia te outou. Faatalofa atu foi ia Evelini, Evelini Malo, faafetai tele, aemaise foi Marieta, ia malo, malo lava Marieta, ona o lo o i ai foi si vaega e tatau foi ona oo i ai se tatou faasoa. E tele vaega lea ou te fia faasoa ai foi lenei vaiaso, ona o lea se i vaai pe taunuu mai le tatou source lea mai Samoa, ae tatou feiloai i le aso a taeao. Faamanuia atu le Atua i paaga uma lava o le tatou alaleo, o outou foi i luga o upega tafailagi, Uproot, faafetai tele lava Uproot, Evelini, malo, aemaise foi Vaiolai Sister, faatalofa atu Vaiolai Sister i lenei vaega o le tatou polokalame, malo lava, aumai foi ia Taiman, malo lava Taiman, Taiman Soo, faafetai tele lava Taiman, faafetai tele, malo lava. Faatalofa atu foi ia ia Marietta Smile, faafetai tele lava Marietta Smile, ia aemaise foi ia Tafa, malo lava Tafa Taimalatu, ia malo lava Tafa Taimalatu, faafetai tele lava mo le mafuta mai. Tokoroa, malo lava Tokoroa Tautua, malo faafetai tele Tokoroa Tautua i lenei vaega o le tatou faasoa. Evelini, malo Samoa, vau malo lea i le Atua e mo Samoa, malo faafetai tele lava. Ia mafuta mai Marietta, malo. Uproot, faafetai tele lava, aemaise foi ia Keve Paulo, talofa lava Keve Paulo, momoli atu alofaaga ia te oe le uso a le aiga. Evo Lave, faafetai tele Evo Lave, Sili Alesana, ia malo. Faatalofa atu ia Sala Fiamika, Sala Fiamika, malo faafetai tele, aemaise foi le Vaupolo le Maula Malo Teavale Wright, ia malo lava, ia aemaise foi susuga ia Tuiloma, ia momoli atu alofaaga ia te oe le ua pele, aemaise foi ia susuga ia Lei Tikeri ma le faletua ia Sifo, talofa lava Talepepa, ia aemaise foi i latou uma o lo o faapena ona mafuta mai i lenei vaega o le tatou polokalame. Faamalo faafetai tele. Ia, o nisi foi na o ata o le tatou mafutaga, ia o le a i ai nisi foi a latou ata, ia, lafo mai ia tatou evaeva i luga o upega tafailagi. I lenei taimi, faatofa faasoifua ia Samoa. E sula. Afia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu la'u o tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lou nei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni. Se lua tala i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o uvalaoga. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o uvalaoga. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Iesu le talipupuni o uvalaoga. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o uvalaoga. O oe o le laveaiga i lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Sata.